Uno, due Giovanni, ci andiamo a prendere una pizza? Io prendo una pizza Eh, me l'ha detto prima io, vabbè, dai, andiamo Allora, che funziona? Che c'è il paese? Senti, la prossima volta togliti quella mascherina che non ti sento bene, allora Tu che pizza vuoi, Giovanni? Giovanni, tu che pizza vuoi? Una pizza a pesciutto, panna e mais Ok, vatti a sedere che ora te la porti Io invece voglio una salame piccante Aha, grazie È arrivata la pizza, vedo che mangiamo Gnam, gnam, gnam Che buona questa pizza Gnam, gnam, gnam Buonissima questa pizza Bevo un poco Eh, mi sa che un po' troppo stai bevendo Poi birra Vabbè, io vado un attimo in bagno Eh, dov'è il bagno qua? Beh, pure devo andare in bagno Ma non c'è il bagno Non c'è il bagno Non c'è il bagno Non sono vergognosi Eh, vabbè, non c'è il bagno Ora ce ne andiamo Ok Ma metti la casa Oh, dobbiamo andare a pagaggio, va A pagare Tieni solo Eh, a pagare Vabbè, dai Grazie, grazie Grazie